Nyob zoo na, tsis tau tes li na, puag me nyuam tsis tau tes li tab sis kuv los qhia ib tug tshuaj rau nej yom. Kuv los qhia ib tug tshuaj ua kom peb cov plaub hau txhob hle hle yom, pab kom plaub hau txhob hle rau nej. Cov paub los kuj kav liam txhob mloog thiab, ho yog tias cov tsis paub no ces los mloog coj mus xyaum ua seb puas pab tau koj cov plaub hau yom. Kuv ua nws pab tau kuv zoo heev li os, cov tshuaj kuj tsis yog tshuaj yom, vim thim ua cov no ces kuj yog yus cov qhiav noj no yom. Cov qhiav noj no na, koj muab cov qhiav no, koj muab cov qhiav no coj los tsaug zoo zoo los yog tias koj muab chais yom. Koj muab chais zoo zoo ces koj muab chais zoo zoo yom, ces koj muab tsoo mos mos na, koj muab tsoo mos mos ces koj muab rau ib daim khaub hlab yom, ces koj muab tso kua na, koj muab tso cov kua rau hauv ib lub tais yom. Ces koj muab cov mab naus no, koj muab cov mab naus no, koj pais yuav tom tab laj los yog tias koj muaj koj de koj lig los kuj tau yom. Koj muab cov mab naus no hlais na, koj muab hlais nruab nrab no koj tso kua nws thiaj pais lawv cov kua zoo. Yog tias koj phua hnub ces nws pais tsis lawv kua, koj muab txiav nruab nrab no koj pais cov kua nws thiaj los yom. Ces koj pais cov kua los xyaw rau cov kua qhiav ntawd yom. Ces koj pais li plaub tsib lub mab naus los yog tias nyob ntawm koj cov kua qhiav koj tso lawv ntau los tsawg yom. Yog tias koj cov kua qhiav tsawg koj tso ib ob lub los kuj tau yom. Yog tias koj tso lawv koj cov kua qhiav ntau es koj tso li plaub tsib lub rau yom, kom cov kua ntawd, yog cov kua qhiav ntau ces koj yuav tsum tau cov mab naus no kom ntau thiab na yom. Yog tias cov kua qhiav koj tso lawv me me thiab koj tso ib ob lub mab naus no rau los kuj tau yom. Ces koj muab ntim rau ib lub taub, lub taub dab tsi los tau li na, zoo dua mas yog tias koj siv khaws siv cov nab hoom tom tab laj na yom, koj siv cov nab hoom hauv tas lawm koj muab ntim rau, koj muab ntim rau hauv no lub poom nab hoom ntawd yom. Es koj muab ntim rau lub kaus poom ntawd, yog cov nab hoom tas lawm koj muab ntim rau lub kaus poom ntawd na yom, ces koj coj los xij rau koj cov tawv taub hau na. Koj coj los xij ces koj muab xij kom ntxaws ntxaws koj daim tawv taub hau, kom koj daim tawv taub hau nws ntub kom tas koj cov paus plaub hau no, koj faib ib kab zus no yom. Koj faib ib kab zus ces koj xij rau yom, ces koj muab phem coj los kauv, yog tias phem phem yom, phem phem ces kuv mas kuv tsis kauv li, kuv cia li muab khi zoo zoo li no cia yom. Ces pab mam li tias 30 nas this, yog tias koj muaj sij hawm koj ua tau ntev los nws haj zoo os. Tab sis yog koj tsis muaj sij hawm no, koj cia li 30 nas this xwb los nws yeej tau na. Es koj muab xub npum zawv tawm, koj muab tshuaj zawv plaub hau zawv tawm na yom, los yeej tau yom. Koj ua li ntawd li ib this xwb ces koj yuav pom phum hais tias koj cov plaub hau nws tsis tawg paj li na yom. Yog tias koj nqua ua ntawd rau koj cov hauv paus plaub hau ces nws tsis tawg paj li, nws tsis hle li os. Qhia rau peb cov poj niam yug yug me nyuam yom, peb cov poj niam peb yug yug me nyuam ces peb cov plaub hau hle hle na yom. Peb cov plaub hau hle hle ces ua li no rau puas pab tau nej yom. Ib yam kuv ua ces nws pab tau kuv, kuv yug thawj tug me nyuam ces kuv cov plaub hau nws hle hle tas zog yom. Kuv cov plaub hau hle heev li na, hle hle npaum nkaus cov qaib no yus muab hlab es yus dob ntawd xwb na, kuv cov plaub hau na nws xam maj hle npaum li ntawd yom. Kuv pais yuav lawv cov tshuaj lawv qhov xab nas, lawv qhov xab nas ib co tshuaj yom, hais tias coj zawv rau ces tsis hle, kuv pais yuav ob taub coj los zawv tas los nws yeej hle qub yom, rau qhov tias xyov yog kuv tsis ntxim los yog cas na, tej zaum tej tug zawv kuj nws kuj es pab tau lawv thiab tab sis xyov cas kuv zawv kuv tsis ntxim yom. Ces kuv thiaj los sim ua cov no, kuv pom lawv qhia tias kom ua cov no na yom, ces kuv thiaj los ua cov kua qhiav thiab kua maj naus no rau yom, ces ua rau kuv cov plaub hau nws kuj tsis hle, nws tsis tawg paj, nws rov qab ntev rov qab zoo nkauj tuaj yom. Ces kuv ua tau pab tau kuv zoo heev li no, yog tias leej twg plaub hau hle hle no ces xyaum coj pais ua yom. Lawv cov tshuaj lawv muag zawv kom plaub hau txhob hle ntawd los nws kuj kim kim kawg yom, ib taub nws kuj ib xees tawm yom. Yog tias ncaj tej lub sij hawm koj muaj nyiaj yom, tias tsis muaj nyiaj cov plaub twb hle heev ne yom, yus twb tsis paub yuav ua cas yom, ces los sim ua khoom tham mab xaj no rau na, nws yeej pab tau zoo tshaj plaws li os. Nyob li kuv siv xwb mas nws pab zoo tshaj lawv cov tshuaj lawv ua los zawv ntawd yom. Nws pab tau zoo heev li os. Yog tias koj cov no, yog tias koj tsis ntxim cov no yom, koj tsis ntxim cov no los kuj muaj ib vib thi thiab, koj pais yuav cov hauv paus dos na. Cov hauv paus dos nyob nram tab laj yus yuav los ua zaub noj ntawd na yom, koj pais yuav cov hauv paus dos ntawd na, coj los tev na yom, koj muab tev ces koj muab tsoo kom mos mos, koj tso cov kua dos ntawd coj los ua rau koj daim tawv taub hau coj los tsuag ib yam nkaus li pas tas kuv hais los nws yeej zoo ib yam nkaus li os. Nws yeej zoo ib yam nkaus tab sis cov dos no ces nws tsw tsw ntxhiab na yom, nws tsw tsw dos ces txawm koj coj los ua rau lawm ces txawm tab tias koj muab tshuaj zawv tag los koj lub taub hau nws yeej tsw dos li no yom, nws tsw ntev ntev na yom, ces yus tsis vaim rau tus ntxhiab dos ntawd yom, ces los sim ua kua npaj naus thiab kua qhiav na nws pab tau zoo heev li na yom. Kuv ua pab tau kuv zoo heev, muab qhia rau nej peb cov viv ncaus, kuv ntseeg tau tias peb yug yug me nyuam ces peb cov plaub hau nws yeej hle hle tas zog yom. Ces tej tug muaj nyiaj ces kuj yuav tau lawv cov tshuaj coj los zawv yom, tab sis tej tug tsis muaj nyiaj kuv tsis paub nyob lwm tus yom, tab sis nyob ntawm kuv mas lub sij hawm tsis muaj nyiaj mas 500 kij los kuv tsis muaj li na yom, kuv tsis muaj li os, yuav tsis tau lawv cov tshuaj coj los zawv li na. Ces kuv qhia rau nej es nej sim ua cov kuv ua no puas pab tau nej yom, kuv ua pab tau kuv zoo heev na yom. Es kuv muab coj los qhia rau nej es sim coj pais ua no. Yog tias tus paub lawm no los kuj kav liam tsis mloog los tau na yom, hos tias tsis paub no los es coj xyaum coj pais ua na yom, es pab kom like kom share kom tiv tam rau kuv thiab na. Ntsib nej no na, lwm zaus mam los qhia dua lwm qhov na, paub lwm qhov no mam los qhia dua na. Es coj pais ua sim seb puas pab tau nej, kuv ua pab tau kuv zoo heev li na. Coj pais ua, yog tias koj tseem yog ib tug poj niam es cov plaub hau tseem tab tom hle hle ces coj pais sim ua na yom. Kuv ua pab tau kuv cov plaub hau zoo heev, kuv cov plaub hau yog ib co plaub hau uas hle tas phem awb tshaj plaws yom, kuv ua tsam no kuv cov plaub hau twb rov qab txawj ntev zoo nkauj tuaj na yom. Es coj pais ua sim seb puas pab tau koj na yom, kuv ua pab tau kuv lawm, coj pais, kuv ntseeg tau tias tej zaum yuav pab tau na yom. Li ntawd na, sib ntsib li ntawd, npais nej na.